ʻIa ora na e te mau tamariʻi, ʻia ora na Tahia. ʻIa ora na atoʻa ʻoe e Jonathan, ʻoutou atoʻa e te mau tamariʻi. I teie taime, e hīmene mai tātou. ʻUa ineine ʻoutou, ʻua reva. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa nei, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa nei. E aha tō ʻoutou huru te mau hoa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa nei. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa nei, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa nei. E aha tō ʻoutou huru te mau hoa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa nei. E aha te parau ʻāpī, parau ʻāpī, parau ʻāpī, e aha te parau ʻāpī, ʻia ora tātou ē. E aha te parau ʻāpī, parau ʻāpī, parau ʻāpī, e aha te parau ʻāpī, ʻia ora tātou ē. Māuruuru e te mau tamariʻi. I teie nei te mau tamariʻi, e hoʻi mai tātou i niʻa i te mau ʻīrava tā tātou i patu mai na. Teie te mau ʻīrava hopeʻa, tē haʻamanaʻo ra tātou, ʻa tahi roa, e iʻa toretore, ʻa piti, e iʻa patapata, ʻa toru, e iʻa rahi. Tahia, faʻaʻite mai na ʻoe ia tātou e tei hea roa te mau iʻoa. Te mau iʻoa e te mau tamariʻi, iʻa, ʻū ninamu, te mau taʻo haʻapori, toretore, patapata, rahi, ʻū ʻuteʻute. Māuruuru roa e Tahia. Te mau tamariʻi, ʻa hiʻo maitaʻi mai, nā teie mau taʻo, e parauhia te mau taʻo haʻapori, e hōroʻa mai te haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau iʻoa. Tahia, e aha tā tātou tumu haʻapiʻiraʻa i teie mahana? Te mau tamariʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa, e toru tuhaʻa. ʻA tahi, e hiʻo mai tātou te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻīrava tā tātou i hiʻo mai, ʻa piti, e faʻaʻohipa tātou ia rātou, e ʻa toru, e tāpeʻa mai i te mea faufaʻa. Terā ia Jonathan. ʻUa māramarama maitaʻi ʻoutou e te mau tamariʻi, teie nei, e tāpiti mai ia tātou i te mau ʻīrava tā tātou i patu mai na. ʻA faʻaroʻo, e ʻa tāpiti. E iʻa toretore, ʻa tāpiti mai te mau tamariʻi. E iʻa patapata, ʻa tāpiti mai te mau tamariʻi. Tō muri iho, e iʻa rahi, tā ʻoutou. E iʻa naʻinaʻi, tā ʻoutou e te mau tamariʻi. E huira rahi. E huira naʻinaʻi. E huira ninamu. E huira ʻereʻere. E pereʻoʻo ninamu. E pereʻoʻo ʻereʻere. E vaʻa ʻaʻano. E vaʻa oaoa. E vaʻa roa. E vaʻa poto. E ʻāʻira roa. E ʻāʻira poto. E ʻāʻira toretore. ʻA tāpiti mai te mau tamariʻi. E ʻāʻira patapata. Tā ʻoutou. Māuruuru e te mau tamariʻi. ʻUa oti tā tātou tāpitiraʻa, i teie nei e Tahia, e aha tā tātou ʻohipa? I teie taime e te mau tamariʻi, e faʻaʻohipa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻo. E aha ia te ʻohipa a tā tātou mau tamariʻi e rave i teie taime? E te mau tamariʻi, e hiʻo maitaʻi nā mua roa i te hōhoʻa, e i muri mai, e faʻatūʻati ʻoutou i te iʻoa, e te mau taʻo haʻapori tano. Māuruuru e Tahia. Te mau tamariʻi, māramarama maitaʻi ānei ʻoutou i te mau faʻaueraʻa a Tahia? E, pāpū maitaʻi hoʻi au. I teie nei, ʻia faʻaroʻo maitaʻi ʻoutou i teie taʻi, e haʻamata tā tātou ʻohipa. E ʻia faʻaroʻo ā ʻoutou i teie taʻi. ʻUa oti ia tā tātou ʻohipa. Māramarama maitaʻi ʻoutou? ʻUa ineine ʻoutou? ʻUa reva. ʻUa oti e te mau tamariʻi, faʻaroʻo mai tātou. Tahi. I au i te hōhoʻa, e aha ia teie iʻa? E iʻa naʻinaʻi. ʻA hiʻo mai. Mau tano tahi. E manaʻo nei vau te mau tamariʻi ʻua ʻite atoʻa rātou. E te piti o te ʻīrava. E iʻa patapata. Teie ia. E tō muri mai. E te hopeʻa te mau tamariʻi, ʻōhie roa. E iʻa rahi. ʻUa pāpū iāʻu ē, e ʻua tano maitaʻi tā ʻoutou. Tē nuʻu ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua. ʻA hiʻo maitaʻi mai, ʻa faʻaroʻo mai te taʻi. ʻUa oti e te mau tamariʻi. Teie nei, tē haʻaforo ra tātou. Te huira mātāmua e tahi. E huira nīnamu, e ʻere ānei te mau tamariʻi? Teie ia. E. E tō muri mai? E huira ʻereʻere. ʻA hiʻo mai. E te hopeʻa e te mau tamariʻi, e huira naʻinaʻi. Mea naʻinaʻi teie huira. Māuruuru e tahi, māuruuru e te mau tamariʻi, tē nuʻu ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua. ʻA hiʻo maitaʻi mai, tā tātou taʻi. ʻUa oti e te mau tamariʻi, teie nei tē faʻaforo ra tātou. E pereʻoʻo. E pereʻoʻo nīnamu, e ʻere ānei e te mau tamariʻi? ʻA hiʻo maitaʻi mai. Tō muri iho. E pereʻoʻo toretore. ʻA faʻaʻite na i te toretore. Te reira iho. E tō muri mai. E te hopeʻa e te mau tamariʻi, e pereʻoʻo patapata. E pereʻoʻo patapata. Maitaʻi roa e te mau tamariʻi. Haere ā tātou i mua. Tē mai nei tā tātou taʻi. Tē faʻaforo ra tātou i teie nei. E vaʻa. E vaʻa roa. E vaʻa roa. Tō muri mai e tahi. E vaʻa poto. E vaʻa poto. Tō muri mai e tahi. ʻŌhie roa atu te pae hopeʻa, e vaʻa ʻāʻano. E vaʻa ʻāʻano. Pāpū iāʻu e hānere i te hānere, e mea maitaʻi tā ʻoutou. Tē haere ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua. ʻA faʻahapa maitaʻi mai te taʻi. Tē faʻaforo ra tātou e te mau tamariʻi, tahi. E ʻāʻira. Te mau tamariʻi, e ʻāʻira poto. ʻA hiʻo mai, tē rēni ra vau i te taʻo haʻapori tano. Te piti, e ʻāʻira toretore. E ʻāʻira toretore. E te hopeʻa e te mau tamariʻi, e ʻāʻira patapata. E ʻāʻira patapata. Māuruuru maitaʻi e te mau tamariʻi. Teie nei, ʻua hope tā tātou faʻaʻohiparaʻa mātāmua, tē haere ra tātou i niʻa i te piti o te faʻaʻohiparaʻa. Teie te mau taʻo tā tātou i hiʻo mai na. Teie te faʻaueraʻa. ʻA pāpaʻi i te mau taʻo haʻapori. ʻA pāpaʻi i te mau taʻo haʻapori noa. E ʻia aro atu e pāpaʻi i te mau iʻoa. ʻUa ineine ʻoutou? ʻIa faʻaroʻo ʻoutou i teie taʻi, Haʻamata tā tātou ʻohipa. E ʻia faʻaroʻo ʻoutou i teie taʻi. Faʻaoti ia. ʻUa ineine ʻoutou, ʻua reva. ʻUa oti e te mau tamariʻi, teie nei, ʻua pāpū iāʻu ē, ʻua pāpaʻi mai ʻoutou i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻo haʻapori. ʻA hiʻo mai, tē faʻahoro ra tātou. Te taʻo mātāmua. Pereʻoʻo. ʻUa moʻe ia. Te piti o te taʻo. Huira. ʻUa moʻe atoʻa. Te toru o te taʻo. Vaʻa. ʻUa moʻe atoʻa. E te maha o te taʻo. ʻĀʻira. Toe mai ia te mau taʻo haʻapori. ʻA hiʻo mai te mai. Pōpō e te mau tamariʻi, ʻua ʻite au ē, ʻua pāpaʻi mai ʻoutou i teie nau e maha taʻo haʻapori, roa, ninamu, ʻereʻere, poto. Māuruuru e te mau tamariʻi, tē nuʻu ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua. Tahia, e aha te mea faufaʻa ʻia tāpeʻa mai? Te mea e tāpeʻa mai, ʻoutou atoʻa e te mau tamariʻi, teie ia. Huira, te iʻoa ia. Ninamu, te taʻo haʻapori. Tei muri te taʻo haʻapori i te iʻoa. E nā te taʻo haʻapori e haʻapāpū i te huru o te iʻoa. E ʻere ānei e Jonathan? Te reira iho ā e Tahia. Les enfants, retenez bien ceci. En tahitien, l'adjectif qualificatif se place toujours après le nom qu'il qualifie. Merci. Māuruuru Tahia. Māuruuru atoʻa iā ʻoutou e te mau tamariʻi. Pārahi anaʻe. Nānā.